padre ya nos odiaba, igual que mi abuelo. Eso no tiene sentido. Nada tiene sentido en esta vida. Yo lo único que quiero es que mis nietos vayan a Montesco. Romeo, ¿dónde estás? Que no te veo. Aquí, Julieta, ¿cómo estás? ¿Dónde están las setas? ¿Qué podemos hacer? Ya has oído a mi padre. No desesperemos. Cuando los inaugurados tienen deseo, el destino acude en su ayuda. ¿Y esa tontería? ¿Dónde estás, Julieta? Escóndete, Romeo, es el conde Cari. Le diré que mi padre no me deja enamorarme de él. Ese conde Cari es un fusil. Y también el hijo del rey. ¡Escóndete! ¡Julieta! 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 ¿Cuándo te casarás conmigo? Sabes que no puedo. Mi padre no te ve con buenos ojos. ¿Cómo va a hacerlo si es miope? ¡Sinvergüenza, Montesco! No, padre, no es. ¡Calla! ¡No defiendo! Eres conde Cari. ¿Qué quieres decir con era? Le has dado con la maceta en toda la cocorota. ¡Maldición de paisano! Ese conde era hijo del rey y le hará cárcel. Yo puedo llevarlo de señor y dejarlo llegando junto a mi poder. Pensarás que es un borracho. ¡El Montesco! Nunca da mi consentimiento. Puede llevarme al conde y librarle a usted de la cárcel. Son siete de nuestro matrimonio. ¿Nuestro matrimonio? No pienso casarme contigo. Además, tengo mujer. No quiero pasar con usted, sino con su hija. Si acepta, llevaré al conde. Eres un listillo. Léale los petos sencillo. Papá, Romeo puede llevarte al conde y librarte de la cárcel. Tendrás que casarte con él. Puedo hacer ese sacrificio por ti. Dime, Montesco, ¿tu padre me dejará casarte con una Capuleto? Mi padre no te ayudará mientras tenga vino para brindar. De acuerdo, llévate al conde a la taberna y que no falte el vino. Sus deseos son órdenes para él. Me empieza a gustar este muchacho. Romeo, mi padre tiene razón. Eres un listillo. Y te hago como un chiquillo. ¿Y cuándo nos casaremos? Mañana mismo.